khoroksa brai exam rana bagre school thangka a salo belaike no wati phakya borok ni nok buskang ni bridge ni thong eba pala baite tui invi tongkha kebo khoroksa set a bridge ti laikhan ke bo a bridge bai noklai nai abono nukai o bridge sikli ni bu pha besajak no sms mobile bite khlai sui horkha sajakma bridge hamya nung kuboni lama tei nogo kifildi bridge tei leta phaidi bridge tei phake bridge bai nang klai nai hake tabuk abu sajar bore sikli to mung no mobile check khlaye bu phani sms na yakhe bo bridge baina nai tongmani sawi daman khamo eba saiman to tei phano bridge tei line ni bonogo phaike sogui damano bini nogo sogui man glak he diba aba haino bible angkha kaitor ni message bol amate himke chang klai nai te bol amate himke chang kaito pe malai nai abo chang no phonogo aboni bagina chang bible na poria eba srwngya hunke chang klai mano eba lama korowi mano hasing pan thoro shaitan jisu no bible ni kokbai na lama koror na ni naikha kya jisu bible kaham ke srwngjak mani bagai bible ni kokbai shaitan no mechen kha nungbo bible no kaham ke srwngya himke shaitan no bo bible ni kok na harai no lama koror wi mano tha khamjakmai kop tabuk kobangma christian rok bible ni kokbai no tatal Swrwngmung-3 bujagai themlok jagai lama koronai kobangma tongo kokhe bible ni kok tatalya phiap khurungnai rokse tatal ke phurunggai lama kororwo nung bude o lama koronai rokni bisingo khoroksa angui tongkhana nung abono saiman namo chungke bible no kaham ke srwngdi bible ni kok no sak ni rungmung lekha pora elem te phan bai bujui manya hola kakhar bai kobol jagya ke bible ni kok no bujui che manya bahai ke bible no srwngnai bible chungna tamosa number 1 kaitor ni thani elem sandi Number 2, Bible ni kaisa betang bai kubuni betang compare khlaidi. Number 3, hola kathar ni choba mung sanai suridi. Number 4, Bible ni bisingo simi tongdi abuni phatarata thangbi. Nung tini ni simi oma hake Bible pornai me saksar no wan subi denaka comment khlai sadi. Te oma hai no elembag eba Bible ni kubui kokro no te besrnamo chongke AWR Tripura channel no subscribe khlai kurungui nadi. Hambai.